Maarimees täna Erko Liiv. Nii et nemad hoiavad silma peal sellele, et ka kõik, mis väljakul nägemata jääb, saaks ikkagi. See meieni ka jõuab. Aga näis, kas antakse Kovalchukile juba täna minuteid või mitte veel. Pall kasti Männilanele, ette Männilan lükkab palli väravasse. Ja nii kiiresti käib see asi. Ja kui Eemil näeme kiireid väravaid, siis Kuressaare näitab sama. Ja korraks Kalevi kaitse uinus ja Mattias Männilan liini tagant paneb jala vahele. Pall veereb võrku ja Kuressaare saab unelmate alguse tõesti kätte. Teise minuti lõpetuseks Mattias ikkagi samas kindlalt mängis palli oma mehele ja röövitakse nüüd teeväljalt palli ja õigus läheb kasti. Karrudolf õigus lükkab ja 2-0 ja millise alguse on see mäng saanud. Viiendal minutil Karrudolf õigus ja Kalevi kaitse käriseb praegu igast otsast. Kalevi kaitse käriseb praegu nii, mis kole ja viiendaks minutiks on Kuressaare läinud 2-0 juhtima. No, see on algus, mida ei oodanud ilmselt mitte keegi, kes staadionil ega tele päästa andis, aga oleks palli vaatet nii õnnetult vastasele jalale mänginud. Õigus proovib pöördelt või üle puusa. Õigus nüüd läheb eemalt löögile Artjom Jermatšenko. Viies. Mängid on veel muidugi palju ja selle peale tuleb kohe Taavi Jüriso ääret. Jüriso mängib palli värava ette ja tulebki 1-2 ja nagu minu sõnade kinnituseks. Aga 17. minutil saab Kalev esimese tagasi löödud ja see šokk algus ei löönud vist ikkagi nii rivist välja. Ei löönud õnneks Kalevit ikkagi nii rivist välja ja mööda vasakut äärt tullakse üles sööt värava ette ja Ats Purje paneb sisekülje vahele. Nii et Kalev on löönud ühe tagasi ja meil on mängu. Ja hetkel Kuressaar omakorda paremal äärele Sõtšukovile. Sõtšukovi pall läheb teele, jõuab kohale Jürisoole. Väljas on nüüd Kivilab ja ära on tühi. No nii, nüüd Sõtšukovilt väga kaval läbi sööt ja nüüd läheb kohale ka Švedovskilt. Madal pall ja õigus lükkab mööda selle nüüd. Kajari. Ja läheb läbi sööt ja nüüd on Kalevil jälle võimalus sööt värava ette ja ei saa jälle Kalev palli väravasse. Purje läheb veel ja ääret pakub Mihailov, sinna lähebki sööt. No nii, veel üks võimalus sööt värava ette ja lükkab ära 2-2 ja Ats Purje lükkab ära 2-2 ja see mäng on pööratud tea peale. Hooaja kuues värav Ats Purjele ja Kalev on tulnud sellest šokk kaotusseisust välja. Esimese viie minutiga 0-2. Seejärel 16. minutil Ats Purjelt 1-2. Kolm kuldset võimalust ja neljas lahendatakse väravaks. Nii et Kalev saab ikkagi minna positiivse emotsiooniga vaheajale. Vähemalt läks ilusat kannasööt otsima, sellest ei praegu natukene väheks. Sõtšukov läheb. Sõtšukov on kastis ja pall väravast läbi, aga läheb ikkagi korralduse peale. Tekitab päris hullu troppi sinna esimesse posti. Tagumisse läheb ja lükatakse ikkagi mööda. Nüüd jääb selgelt liiga kaugele ja karistusala tagumisse serva. Saarelt läheb ja keerutab. Ossa! Rasmus Saar oleks löönud aasta värava praegu. Aga kas nüüd midagi? Arseni Kovalchuk vasakul äärel võtab hoogu üles, toob palli teise lainesse. Švedovskilt põrkesse läheb pall, aga ikkagi Kivila. Männilan, palts. Paltsi pall läheb ja Kivi pikendab. Männilan kääri! Ui, mis tõrje teeb Forsman! Pall uuesti kasti. Laur vist oleks võinud jätta veel Švedovskile. Eemalt tuleb ja korraks Kivila justki juba pillab, aga siiski Tomberg, Jüriso ja Jüriso läheb ja Jürisolt terav pall värava ette, aga täpselt Kivilale sülle, nii et ei tule asja ka siit. Pick out teevälilt läheb Laur, pikendab ja jääb lahtiseks ja nüüd tuleb nurgalöök ja ikkagi läheb ära ja nüüd on mäng lõppenud. Tallinna Kalev 2, FC Kuressaare 2, no tõesti uskumatud trillerit nägime just nüüd.